Киләһе котлау сәләме хозур табиғатлы Гафури районының Толпар авылында яшәүсе Эльвира һәм Рәфис Шәяхмәтовтарға юллана. Якындарыбыз ошо көндәрдә 45 яшьлек матур гомер байрамдарын каршы алды. Кадерле кешеләребезне күркәм гомер байрамнары белән котлап китергә ашыгабыз дип яза улар. Безнең кадерләребез икеһе лә ошо авылда туып үсә. Бер мәктәптә, бер класска укырга йөри. Бер-берен биләүдән алып беләләр тиһәк тә һич тә яңлыш булмас. Мәктәп йылдарындагы бер-беренә карата булган йылы хистәр тора-бара ялкынлы һөюгә үрелеп китә. Яшьтәр кавышып, тормыш курып ибәрәләр. Дем исемле шәп егеткә гомер бүләк итә улар. Зур, күркәм йорт халып сыгалар. Күз караһылай күргән бердән-бер улдарына якындарыбыз матур тәрбия бирде. Әле иһә улыбыз Башкорт медицина университетында белем ала. Киләсәктә уга зур өметтәр баглап торабыз. Эльвира һеңлебез 9 балалы ишле гаиләле һигезенчеһе булып дөньяга килде. Ис китмәле туган йәнле ул безнең газизебез. Ата-әсәебезне лә һуңгы көнгәсә туганыбыз тәрбияләне. Кызганыска күрә ошо шатлыклы көндәрдә улар күрә алмаенса бик иртә дөнья белән хушлашты. Хәзер инде ата йорты урынына һеңле кияүбезнең нигезенә кайтып йөрибез. Газизебез туганлык киптәрен тагатмайса, барыбызны бергә юына рәхмәтлебез. Һәр сак шундай туган йәнле, олы йөрәкле, ихлас, киң күңелле булып кал. Бүгенге матур гомер байрамыгызда һезгә иң изге теләктәребезне yetkәргә ашыгабыз. Кадерлеләребез, байрамыгыз матур көндәр, изге хәбәрҙәр, шатлыклы яңлыктар гына алып килһен. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюыгыз һезне бер касан да ташламаһын. Һәр сак шулай саф күңелле, ярдәмсыл, туган күңелле булып оҙон-оҙаҡ йылдар йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Сәләмәтлек, йән, тән тыныслығы һәм бәхеттәр һеҙҙең менән йәнәш барһын. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һеҙгә. Көнөгөҙҙө шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр. Ошо бәхет ситләп үтмәһен тип шиғыр юлдарын да еткерә барлыҡ туғандарығыҙ исеменән апайығыҙ Мәрзиә, еҙнәгеҙ Салауат, һеңлеләрегеҙ Гүзәл, Гөлнара, Роза, кейәүҙәрегеҙ һәм уларҙың балалары. Хөрмәтле Эльвира Яҡшыбайғыҙы һәм Рәфис Хәсән улы, яҡындарығыҙҙың ҡотлау сәләменә беҙ Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре лә ҡушылабыҙ. Һеҙгә тыныс иртәләр, аят көндәр, яҡын кешеләрегеҙҙең һәр ваҡыт янығыҙҙа булыуын теләйбеҙ. Киләһе йыр бүләк тә һеҙҙең өсөн яңғырай. Язған икән һағыштарға уралырға, әлдә һағынып сыған һинең юлдарыңа. Китһәң дә һин ғәйепләргә хаҡытарым юҡ, рәхмәт кенә әйтеп ҡалам булғаныңа. Һин икән ул ғүмеремә һөйәр кешем, һин икән ул яндырыусым, киҙереүсем. Моңдар булып урын һалдың йөрәгемдә. Һин икән ул берәү генә. Һин икән ул ғүмеремә һөйәр кешем, һин икән ул яндырыусым, киҙереүсем. Моңдар булып урын һалдың йөрәгемдә. Һин икән ул берәү генә. Юғалмаған һағыныуҙар өйҙә ҡалһын, килмәй әле һине бер ҙә онотаһым. Итерләнеп әлдә шулай һағыныуҙан, һин ғүмергә мине мәхрүм ит алмаҫһың. Һин икән ул ғүмеремә һөйәр кешем, һин икән ул яндырыусым,
Көз йөрәк тип сабырлыктар табып кына Һаухап яшәем карашыңа, тавышыңа Өметһеҙгә яудырҙы бәхет икән Берәүҙәргә насип түгел уны ала Һин икән ул гомеремә һөйәр кеше Һин икән ул яндырыусым килерсең Моңдарлы буран ағын йөрәгемдә Һин икән ул